Govorimo umjesto onih sa Cera, od Kumanova, sa Kajmakčalana i albanske Golgote. Mnogi od njih su ostali na vidu, na Zejtinliku, u gudurama Albanije, ispod Cera, na Mačkovom kamenu. Neki od ratnika, čije riječi mi izgovaramo, vratili su se slavno u svoju zemlju i nedavno doživjeli svoje opelo u dvorištu svoga doma. Oni koji su živi nisu mogli doći da izgovore svoje priče. Prispela je zima i stare rane sećaju i bole. Glasovi su im promukli i umorni, ali srce junačko kuca. Oni su tu, među nama. Govore i marširaju. Ovo je njihova pesma i njihova pobjeda. Uspomena i poklon nama, njihovoj braći, deci i unucima. Oni su nama poklonili slobodu, učinili da stojimo postojano kao klisurine, nadahnuli nam snagu kao planinska rijeka, a mi smo im obećali pozlat od naroda i pesmo, kao ona što je sa Cera i Kajmakčalana, sa Drine i Bregalnice, od Soluna, neizderiva kao stari gunj, šajkača i opanak, večna kao ovaj poziv i ova pesma.